Ja nüüd üks hetk, mida mina olen küll aastaid oodanud, on see, et keegi vabalaval esineks luuletusega. Ja see hetk on käes. Ja oma enda kirjutatud luuletuse esitab Hedvig Haarde. Mõnine hommik rüütab su hingest viimsegi tahte ja piisa. Kivine põld kriibib su jalgu, paitades närbuvaid karjeid. Umbne põlgus paisub su hingest, trambib su murdunud usus. Vaikuse surin lämmatab kõrvu, tungib su pingul meeltesse. Karge õhtu pigistab kopse, sa lõpetad igavese unistamise. Jäätunud süda pitsitab rinnus, kammitseb su juuetud meeli. Lõks vabastab sunnitud vaimu, haarab uusi tugevaid lootusi. Sa oled naiivselt joobunud sellest puuduvast leidmata õnnest. Rohekas kuma purjetab silmis, tumeneb lootuste horisont. Traavivad mõtted karjuvalt ringi, puistates kelmusi sujuvalt. Vajutud raskuse põrandasse, lootusetu ilmega parketti, tunnetad kadunud põletusi, liugled ja värskete arvide. Räägi, kes su enda lemmik luuletaja? Ma ei ütleks, et mul on ühte kindlat luuletajat, kes mulle väga meeldib, aga mulle meeldivad väga Andres esimene luuletused. Selge. Ja teine küsimus ka. Kust sa inspiratsiooni ammutad? Ma ei oski täpselt öelda, et lihtsalt tulevad kuidagi need luuletused väga suvalisel ajal. Selge. Aitäh!